Baik, kita kembali lagi meneruskan sampai pagi yang kita siarkan secara langsung seperti yang kita berikan. Kita ada dari Lensa. Ini bagi mereka yang minat dalam bidang fotografi, mungkin ingin belajar lebih meluas dan juga lebih jelas. Jadi sedikit sebanyak akan dijelaskanlah dengan topik yang akan kita bincangkan pada hari ini. Ya, bila Atul memperkatakan mengenai dengan menjelaskan dan juga mendapat penjelasannya. Jadi kita undang ke studio pada pagi ini Atul bersama kita, iaitu seorang yang melibatkan diri dalam pertubuhan fotografi negara Brunei Darussalam. Kita ingin mengucapkan selamat datang kepada Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Yusof bin Haji Muhammad Yassin yang akan memperkatakan mengenai dengan komposisi dalam seni fotografi. Selamat datang Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Tuan? Alhamdulillah. Baik. Sampai pagi mula-mula ingin mengucapkan jutaan terima kasih ya di atas kesudian Tuan hadir dan nanti berkongsi mengenai dengan fotografi ini. Kita akan memperkatakan mengenai dengan komposisi dalam seni fotografi. Jadi sebenarnya apa sebenarnya komposisi dalam seni fotografi ini? Biasa kalau tadi di sekolah, tadi dengar pelajaran komposisi itu composition. Jadi mungkin bermasuk karangan kan itu. Jadi mungkin boleh jelaskan dengan topik kita bincangkan pada hari ini. Ya, terima kasih. Kalau karangan di persekolahan, menyusun ayat ataupun membuat cerita dan sebagainya. Betul. Kalau dalam seni fotografi hampir-hampir sama itu. Secara ringkasnya komposisi adalah satu seni yang digunakan pakai untuk memilih, menyusun serta mengadun subjek utama dan disesuaikan dengan latar belakang dan latar hadapannya agar gambar yang dihasilkan lebih menarik dan boleh diterima oleh orang ramai. Jadi di sini sebelum kita lebih jauh dalam pengkongsian komposisi ini, cuba perhatikan 3 gambar contoh berikut ini. Baik. Ini gambar pertama. Gambar Jadi Tuan ingin melihatkan gambar ini taruskah tiga-tiga? Tiga-tiga. Okey, kalau tiga-tiga ini gambar pertama. Okey. Sebentar saya lagi Tani akan melihat gambar yang kedua bagaimana. Jadi gambar keduanya kita akan cari gambar kedua. Okey, jika kita amati tadi Atul gambar pertama memang mempunyai warna-warna yang menarik sekali dan ini akan kita paparkan pula gambar yang kedua. Yang kedua. Berbeza dengan yang warna pertama tadi. Okey. Nanti Tani akan mempelajari ini gambar-gambar yang cuba perhatikan gambar-gambar tersebut ya. Daripada gambar pertama, gambar kedua, selepas ini kita akan melihat gambar ketiga. Gambar ketiga pula. Baik. Okey, dan seterusnya gambar ketiga yang akan kita lihat. Okey, ini dia gambar ketiga. Jadi apa sebenarnya yang akan dijelaskan mengenai gambar-gambar yang kita lihat hari ini, gambar pertama, kedua dan juga ketiga. Jadi kalau kita lihat ia sekadar gambar. Mungkin pasal angle-angle-nya kali setiap gambar mempunyai warna-warnanya juga. Tadi kan katanya komposisi, mungkin ada karangan daripada gambar ini ataupun penceritaan daripada gambar ini. Bukan karangan, sebetulnya penceritaan. Jadi kita akan mengetahui lebih lanjut lagi dan akan diterangkan daripada gambar pertama hinggalah gambar ketiga. Jadi mungkin Tuan boleh menerangkan ya. Ya, kalau diperhatikan ketiga-tiga gambar itu tadi, mungkin ada tarikannya di sana. Jadi tarikan itu adalah komposisinya. Kita belum lagi memperkatakan tentang warna ataupun cahaya dan sebagainya. Tapi kalau kita perhatikan kedudukan utama, subjek utama itu ada di sana. Jadi ini membuat gambar itu lebih menarik. Daripada gambar pertama tadi, gambar waktu senja, saya ambil di Bandar Sebegawan. Jadi
susunan subjek-subjek itu begitu rupa. Jadi untuk menarik. Yang kedua tadi adalah suasana landscape. Landscape di mana ia diadunkan subjek utama dengan latar belakangnya. Dan ketiga itu adalah satu gambar orang sedang berlari. Tapi kita ni kongsikan di mana kedudukan subjek itu betul-betul berada di di titik utamanya. Jadi kita ni akan bincangkan atau bagi contoh untuk gambar ketiga itu nanti. Ada beberapa definisi komposisi. Yang pertama dipanggil rule of thirds. Ini dalam bahasa Inggris biasanya kalau dalam seni fotografi kadang-kadang susah untuk dimelayukan. Tapi kita merhatikan tentang ayat itu. Rule of thirds ini adalah framing yang ditetapkan apabila framing tersebut dibagikan kepada 9 sektor. Jadi kita bayangkan masa kita ambil gambar, kita ini gariskan dalam viewfinder kita ni ataupun pandangan kita ni dua garisan yang memujur dari atas ke bawah dan dua garisan yang melintang dari kiri ke kanan. Jadi semuanya ada 9 sektor, 9 square atau 9 3 segi, 4 segi itu. Jadi di mana kedudukan pertemuan itu adalah dianjurkan untuk menyimpan gambar utama itu. Seperti contohnya subjek akan diletakkan pada pertemuan sektor tersebut. Akan kita saksikan lagi tuan ya. Kembali. Itulah. Jadi subjek utama itu berada betul-betul ataupun berhampiran dengan pertemuan garisan-garisan itu. Itulah dinamakan rule of thirds. Jadi seboleh-bolehnya kalau mengambil gambar, kita ni sudah terfikir di mana letaknya garisan tersebut. Jadi keempat-empat poin ataupun titik itu adalah titik yang menguatkan gambar tersebut ataupun subjek utamanya. Jadi yang kedua dipanggil golden ratio. Golden ratio ini adalah ia berdasarkan teorem PHI atau ada dalam ilmu ini ada sedikit teknikalnya dah. Jadi kedudukan subjek adalah sama seperti rule of thirds tapi ia lebih rapat. Kita lihat contohnya. Rule of thirds golden ratio ni. Ia kita gambarkan contoh sebagai macam sekuntum bunga, tapi komposisinya adalah sikit berbeza, tapi ia lebih rapat daripada yang mula-mula tadi rule of thirds itu. Jadi ia lebih menarik. Pusat tarikannya berada di di bagian terakhir putaran itu. Bukan selalunya kalau gambar macam misal kata bunga itu bukan di tengah putarannya. Jadi biasanya begitulah dianjurkan supaya kalau kira-kira kita mengambil gambar jangan betul-betul di tengah. Di tengah-tengah. Kalau di tengah dead center itu artinya kurang menarik. Bukan tak boleh tapi kurang menarik. Mesti disimpan di kiri atau kanan sikit. Dan seterusnya? Seterusnya dipanggil rule of odds. Rule of odds ini meletakkan subjek bersama dengan subjek yang lain dalam bilangan rumbur ganjil seperti 1, 3 ataupun 5 dan seterusnya. Jadi ia sama rata subjek itu sama ada 1, 3 atau 5.
Jadi ini adalah contoh yang yang boleh menarik perhatian dalam komposisi mengambil gambar itu. Okey, itu dia. Dan yang keempat dipanggil depth of field ataupun kuasaan ketajaman, ya. Kalau dalam bahasa Melayu kuasaan ketajaman. Jadi ia meletakkan subjek utama dalam kuasaan yang termasuk dalam kuasaan fokus. Jadi bila kita ni mengambil gambar, kita ni fokus subjeknya, itulah depth of field-nya. Kuasaan yang tidak fokus mampu menarik perhatian mata terus kepada pusat fokus. Jadi yang ini fokusnya arah subjeknya tu. Subjek itu burung. Betul. Sebab burung, yang di sini burung. burung. Jadi yang lain yang latar belakangnya kabur. Dan depan depan burung pun kabur. Jadi itulah ia membezakan fokus sama tidak fokus. Jadi kuasaan fokus itu yang cepat kita ni dapat perhatian. Jadi itulah dinamakan depth of field. Kalau dalam bahasa seni fotografi, depth of field ataupun kuasaan ketajaman. Ya. Jadi dalam kita bincangkan pada hari ini komposisi dalam seni fotografi ini, kalau kita melihat ini antara penjelasan bagi saya sudah terperinci lah. Adakah ini untuk permulaan bagi mereka yang berminat dalam bidang fotografi itu? Kalau orang baru mungkin susah untuk mengerti, tapi dianjurkan belajar. Belajar. Sebab apa, dalam seni fotografi, seseorang yang baru minat ataupun juru gambar itu pertama kalinya dia mesti menguasai asas fotografi. Jadi posisi seterusnya. Jadi komposisi ini adalah sebahagian daripada asas fotografi, tapi ia lebih lebih peringkat lanjutan sikit. Dan seterusnya? Dan seterusnya dipanggil triangle line ataupun garisan tiga segi. Ini lebih ada menarik lagi sini. Diagonal line akan menjadi gambar subjek dalam keadaan tiga segi, dalam kedudukan tiga segi. Kedudukannya macam tadi kiri atau kanan, tapi sekarang ini ia berada dalam lingkungan segitiga. Dan namun ia sangat membantu untuk mengambil gambar pergerakan dan ruang pandang supaya gambar yang dihasilkan lebih dramatik. Jadi kita letakkan di garisan segitiga tu. Ia akan lebih menarik. Kalau sekadar macam di tengah-tengah, macam dikatakan tadi, di tengah-tengah memang dead center tidak menarik. Tapi kalau kita simpan di contoh dalam gambar itu tadi, subjek utamanya dalam kuasaan segitiga. Ia akan lebih menarik. Dan ini akan nyorang lebih dramatik atau lebih berkesan. Memang beruntung sekali Atul, ya, kita pada pagi ini setidak-tidaknya kita mempelajari sesuatu yang mungkin sukar kita dapati di luar sana, tetapi dengan adanya penjelasan daripada Tuan sebentar tadi, mengenai petak, saya sendiri pun kotak-kotak tersebut tidak memahaminya sebetulnya, tapi sekarang alhamdulillah semakin ada sedikit sudah dipelajari perlahan-lahan. Kita ni orang mempelajarinya dan terus mempraktikannya. Itu yang penting. Betul sekali. Jadi bila kita perhatikan gambar berikut ini, gambar seorang wanita, ya. Yang tadi gambar seorang wanita sudah terlihat saksikan. Jadi untuk berikut ini yang berbasikal ke motosikal? Berbasikal, ya. Basikal. Ini action photographer. Dia dinamakan direction ataupun space. Jadi arah dan ruang dalam gambar akan membantu menentukan bagaimana untuk melihat dengan lebih mudah. Ya. Jika subjek itu bergerak dari kiri ke kanan, maka subjek perlu diletakkan di sebelah kiri image. Itu yang kita ni mesti ingat, ya. Begitu juga sebaliknya, kalau ia bergerak ke kanan,
dia mesti berada di sebelah kanan, sebelah kiri. Yeah. Itu yang membuat kita menarik, mudah kita untuk melihatnya, dan ia lebih memudahkan kita ni untuk melihatnya dengan pergerakan yang diletakkan begitu. Jadi sebagaimana yang telah saya nyatakan, teknik komposisi ini ada 3 jenis ruang yang perlu kita ni ambil perhatian. Kita ni mesti ingat ni. Yang pertama, ruang pandang. Maksud ruang pandang sini adalah gambar yang dihasilkan perlu melebihi kuasaan yang arah pandangan subjek. Artinya kalau saya melihat ke depan, depan itu mesti ada ruang yang ada ruang, ada ruang. Yeah. Jangan ditaruh berdekatan dengan frame itu, mesti ada ruang. Jadi ruang pandang itu ke depan, jadi mesti ada ruang untuk dibagi. Dan itu dipanggil looking room, dalam bahasa Inggerisnya looking room. Yang kedua, ruang kepala, ataupun dalam bahasa Inggerisnya headroom. Kalau kita mengambil potret atau mengambil gambar orang, headroom kita ni mesti jangan terlampau dekat dengan frame di atas, ataupun terlampau lebih. Ada kebanyakan orang mengambil gambar, kalau ini orang yang biasa saya lah ataupun sebagainya, bila ambil gambar kadang-kadang headroomnya terlampau banyak, tinggi, space-nya ataupun empty space di atas kepalanya tu, ataupun terlampau dekat. Itu salah. Kita ni bagi ruang yang cukup sederhana, dia terlampau tinggi ataupun dia terlampau rendah. Jadi ruang ini tidak semestinya luas ataupun terlalu sempit. Saya katakan tadi, itu kita ni cukup-cukup. Yang ketiga, ruang pergerakan. Ruang pergerakan itu ataupun moving space ni, pastikan ruang yang mencukupi untuk menunjukkan arah pergerakan subjek. Sama juga macam nombor 1, tetapi ini pergerakan. Kalau yang bergerak dari kiri ke kanan, jadi space untuknya di kanan tu mesti lebih sikit. Itu menunjukkan bahawa ia akan bergerak ke kanan. Itulah yang dipenting itu. Jadi pengungsian saya kepada hari ini, di samping panduan komposisi, perkara-perkara penting yang harus diketahui adalah elemen dalam komposisi itu. Tadi banyak pulang ni, tapi kepada mereka yang ingin mengetahui lebih lanjut lagi, lebih mendalam lagi, terdapat 5 elemen utama dalam komposisi. Baik, kita ketahui mengenai elemen yang dimaksudkan tersebut. Elemennya macam mana? Bila kita menyaksikan insya-Allah gambar berikut ini. Elemen pertama. Elemen pertama adalah pattern atau corak. Corak ini terdapat corak di keliling kita ni yang perlu dipelajari untuk melihat mereka. Cuba kita lihat gambar ini. Ia menekankan dan menunjukkan corak ini boleh membawa kepada hasil shot yang menarik. Tanpa corak itu, tanpa pattern itu ataupun kosong, ia tidak akan menarik. Tapi dengan adanya subjek dengan pattern di kelilingnya, ia akan lebih menarik. Inilah pattern yang dalam komposisi yang patut kita kita pelajari. Memang good idea idea yang bagus sebetulnya. Bila kita perhatikan, ia seperti kelihatan mendatar, tapi rupanya daripada bawah untuk terus ke atas bangunan sebetulnya. Betul. Saya faham. Silakan. Jadi pattern-pattern ini banyak kita ni temui di mana saja, di bangunan, dalam bilik dan sebagainya, macam-macam. Jadi itu yang pertama dalam elemen komposisi ini. Elemen kedua adalah simetri. Bergantung kepada tempat kejadian, simetri boleh menjadi sesuatu yang baik untuk diaplikasikan, ataupun kadang-kadang ia ada lebih baik dielakkan penggunaannya. Kadang-kadang ia menarik,
Tapi kadang-kadang ia boleh juga kurang menarik. Ini yang di tengah-tengah ni. Ya, ini yang di tengah-tengah. Pasal tu ia di tengah-tengah. Tapi kalau ada subjek yang berjalan di kiri ataupun di kanan menuju ke belakang ke depan, ia lebih menarik lagi. Bukan saja patternnya atau simetri itu. Jadi itulah yang kedua. Jadi yang ketiga yang kita ni boleh kongsikan adalah bagian texture ataupun teksturnya kita dalam bahasa Melayu kita ni. Jadi image adalah kebiasaannya 2 dimensi. Kalau kita lihat dengan mata yang biasanya dalam 2 dimensi saja. Tapi dengan penggunaan tekstur yang tepat, ia mampu menghidupkan gambar tersebut dan menjadi hampir 3 dimensi. Seperti dalam pada contoh gambar ini. Kalau kita lihat biasa saja, ia menarik. Tapi dengan adanya orang sekurang-kurangnya ada cahaya yang betul. Yang terkena pada objek pada sudut yang menarik, ia akan timbul. Subjek itu akan timbul. Ini di lantai ke di dinding ni Tuan? Di dinding. Dinding. Ada juga di lantai macam ni kan. Jadi nampak penarikannya di sana. Bila komposisi ataupun cahaya yang sesuai cukup. Saya beranggapan sebentar tadi di atas siling. Di atas siling. Di siling. Ya. Boleh. Jadi yang keempat, deep of field, sama tadi yang saya katakan tadi, kuasaan ketajaman. Deep of field yang terpilih apabila mengambil image yang memberi kesan dramatik pada komposisi image. Kita diperhatikan contoh di sini, ia boleh mengasingkan titik tumpuan dari latar belakang dan latar depan apabila menggunakan deep of field yang sempit atau shallow-nya orang yang terhad. Jadi yang fokus cuma di kasut tato. Yang selebihnya di depan ataupun di belakang kasut tato kabur. Jadi ia akan menimbulkan subjek utama itu tadi, iaitu dua sepasang kasut ini. Jadi dalam konteks ini ia mendedahkan ia sekeliling subjek dengan menggunakan teknik deep of field ini. Itu yang utamanya. Dan yang kelima adalah line ataupun garisan ataupun barisan. Dalam bahasa Melayunya gitulah lebih kurang. Jadi line mampu memberi impak yang hebat dalam komposisi. Kalau kita ni perhatikan ada garis-garis dalam gambar itu, ia mempunyai kuasa untuk menarik mata untuk terus ke titik fokus dan memberi kesan feel ataupun keberadaan kepada image yang dihasilkan. Jadi tanpa line itu, tanpa garisan itu, walaupun subjeknya di belakang itu fokus ataupun tajam, ia kurang menarik. Tapi dengan adanya garisan atau line itu, ia akan mata kita ni akan terus mengikut line itu sampai ke ujungnya. Okey, dengan sisa 3 minit ni Tuan, tambahannya mungkin ada posisi yang lain ataupun elemen yang lain lagi. 3 minit. Ada 3 minit. Okey. 3 minit. Okey. Jadi untuk tambahannya, pernah dengar perkataan bouquet? Bagaimana? Bouquet, B-O-K-E-H. Bouquet. Baru pernah mendengar. Baru pernah mendengar. Tapi kalau juru gambar memang sudah biasa dengan ataupun mereka sering menggunakan teknik bouquet ni. Bouquet adalah perkataan daripada Jepun, bahasa Jepun yang bermaksud kabur. Kabur. Okay. Apa yang kabur itu? Untuk menghasilkan bouquet ataupun kabur itu, kita memerlukan lens yang bukaan lens yang mempunyai bukaan yang besar
ataupun ini sedikit teknikal lah, tapi memang jurugambar tahu ya. Seperti dibukakannya f1.64, 1.8 atau 2.8. Ini makin kecil nomornya, makin besar bukaan dalam lens satu. Artinya ini akan menghasilkan bokeh yang dimaksudkan. Jadi secara untuk mengambil gambar yang bokeh adalah mudah. Ya. Jadi bila dibuka aperture itu ataupun bukaan lens itu, dia akan menghasilkan bokeh. Bokeh itu adalah seperti ada contoh di sini, gambar di sini. Okey, ini yang terakhir ya. Kalau tadi bokeh, ini yang terakhir tambahannya. Ya, ini adalah contohnya. Kalau kita ni menggunakan bukaan yang besar seperti di sini 3.2, katakan 3.2, di mana yang menghasilkan bokeh yang lembut dan menaikkan suasana latar belakang yang cantik. Tapi ianya memang efek daripada filter atau macam mana ini, Tuan? Ini kebanyakan hasil daripada bukaan lensa itu, di dalam lensa itu. Jadi itu kalau dalam technical termnya aperture. Aperture-nya orang lebih besar aperture yang dibuka, ia akan lebih mengaburkan latar belakang di depan dan di depan. Jadi ia akan menimbulkan subjek yang kita maksudkan itu. Jadi sayang sekali ya, memang topik yang sangat menarik, komposisi dalam seni fotografi, apapun lengkap sebenarnya gambar-gambar yang tadi telah lihat, dan ini merupakan satu ilmu yang tadi peroleh dalam bidang fotografi. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan ya, kerana menjelaskan dengan segmen kita pada hari ini. Mungkin nantilah akan diundang lagi. Ya, sebetulnya ini secara ringkas saja. Tapi kalau kan mau mendalaminya, belajarlah kepada orang yang ada lebih tahu daripada ini. Betul sekali. Terima kasih ya. Sama-sama. InsyaAllah di lain kesempatan kita berjumpa lagi. InsyaAllah dengan subjek yang lain lagi. Betul sekali.